قال لك graphiquement résoudre l'équation f de x égale à 0. هادشي بينا graphiquement. فين متى g de x égale à 0. قلنا فين متى تكون g de x égale à 0 graphiquement فاش يكون CF إلى CF couple l'axe des abscisses. باش نقولها on a C de G, la courbe de G coupe OX dans le point 1. Alors, 1 est la solution de l'équation G de X égale à 0. Ah, là, qui m'a dit, alors G de 1 égale à 0 directement. Ça va? La question numéro 2. Galik montrer que, graphiquement, montrer que G de X est supérieur ou égal à 0 pour tout X appartenant à 1 plus l'infini. Delta Y égale à X, c'est G. Delta, بلاتي. علاش حيت عنده السميه ديجا هو عنده السميه. On a عفاك شوفوا ردوا البال. On a la courbe, on a la courbe de G est au-dessus de l'axe OX, sur l'intervalle 1 plus l'infini. Alors, G de X supérieur ou égal à 0. Ça va? وعاود تاني غاديينش صاحبي شوف هنايا on a عاود تاني ياك ماشي ودرك on a la courbe de G et سيادنا شوفوا هنايا et au-dessous de l'axe OX au voisinage sur l'intervalle 0,1. Ah ouais. Ça fait donc alors G de X inférieur ou égal à 0 sur l'intervalle. Ça fait وحنا جاوبنا. La partie 2 a dit que la partie 1 ما لقيتش فيها la partie 1 bien dit faire la partie 1. La partie 2 soit f la fonction numérique définie sur l'intervalle 0 plus l'infini par f de x égale f de x égale x moins 1 sur x facteur ln de x. قال لك montrer que la limite quand x tend vers plus l'infini ديال f de x égale à plus l'infini. نشروها هي اكس نشرها اسمها ln de x هو صحيح ماشي خاطئ. هي واحد ناقص واحد على اكس في ال دو اكس. هي ln de x اسمها ln de x لا لا هادشي كله ما كاينش لاش. واحد ناقص زيرو هي واحد في ال دو اكس. هي صافي لا هادشي صافي نفرقوا على الكسر ديريكت لا هادشي صحاب باش لا ليميت احنا هي واحد بلس لانفيني انت بو ماهيش تدير اش تدير على اكس بلاتي لا ال دو اكس قلنا بنحسبوا لا ليميت ديال اف دو اكس هي لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني x moins 1 sur x ln x. اش هو المشكل هنا اللي بيكون هنا لانفيني سور لانفيني ونضرب في لانفيني. اشنو هي احسن ميثود تا النشر تا ماشي خطا النشر لا انا جو بريفير نفرقوا هذا المقام هذا هي x على x ولا بولينوم على بولينوم هي x sur x fois ln de x. صافي غير انا ما كرهش في وسط لا ليميت نحاولوا نحافظوا على لا فورم ديال اف دو اكس لا نعاودوا نحتاجوها من بعد. غادي نفرق هذا الكسر هذا بعد هنا هي x sur x moins 1 sur x ln x. x sur x il y a 1. Ça fait la limite quand x tend vers plus l'infini x sur x il y a 1 moins 1 sur x ln x. شوف هنا هذه بعد عطينا 0 هذه بعد عطينا 0 خليه بعد عطينا 0 هذا 1 moins 0 il y a 1 1 fois plus l'infini il y a plus l'infini. Ça fait car la limite quand x tend vers plus l'infini ln x égale à plus l'infini. Ça fait la question الأخرى donner une interprétation géométrique ياك لا باقي la limite أخرى la limite quand x tend vers plus l'infini f de x sur x
égale la limite quand x tend vers plus l'infini ديال اش A moins 1. نديرو هي 1 moins 1 sur x ln x le tout sur x بيبقى هنا البتي بروبليم هنايا اشنو البتي بروبليم هنا بنا نزلو لك اكس. فين بغات ننزل بغات نمشي عند ln دو x صافي باش تولي زيرو. هاد x بغات تمشي عند ln x بغات تعطينا هي x tend vers plus l'infini بغات تعطينا هي 1 moins 1 sur x fois ln de x sur x هادي tend vers h0 هذا 1 1 fois 0 هي 0 car la limite quand x tend vers هذا تكون على اكس لا. لا راه فوق. لا الضرب هذا الضرب تعطي واحد من لي فاكتور صافي بغات تعطينا هي car la limite ديال ln x sur x égale 0 هاد لا كيسيون بيتي بي قال لك donner une interprétation géométrique au résultat obtenu اول حاجه on a حيت deux questions séparées on a la limite quand x tend vers plus l'infini f de x égale plus l'infini et la limite quand x tend vers plus l'infini f de x sur x égale à 0 alors CF admet قلتوا لي CF admet une branche parabolique الله يعطيك الصحة admet une branche En direction de la... parabolique de direction H de direction l'axe des abscisses ou l'axe OX نديرها comme نديرهم بجوج صافي OX au voisinage de plus l'infini. La question 2. Assiedna. La question 2. Calculer la limite quand x tend vers 0 plus. Calculer la limite quand x tend vers 0 plus, dial f de x. La limite quand x tend vers 0 plus f de x. صافي دابا انت جاوبتيها صافي بالك كلشي بغا يجاوبها المهم فيها اخويا انت كاع تحكى واحد وقيته مشات لك نوجيك قلتي صفر تنقول مال هذا قول صاحبنا وصلوا شي خبر غير مفرح ما لقيتش بحسن منك ولكن ما باقيش باش نبقى معاك شحال بغات تعطينا هادي بلوس لانفيني علاش موال لانفيني فوا موال لانفيني واش كلشي عارف ان هادي بلوس لانفيني car la limite quand x tend vers 0 plus ln x هي moins l'infini صافي et la limite quand x tend vers 0 plus x moins 1 sur x égale à moins l'infini. Achète l'interprétation géométrique. Alors c'est asymptote vertical. Alors CF alors CF admet une مسكينة تعيش واحد القصة ما زويناش دابا admet une asymptote verticale d'équation x égale à 0. بغينا نحسبوا لا ديريفي عندنا f de x égale قلنا هي اش هي x moins 1 sur x le ln x بغينا ندير لها بريم دونك هادشي كله بريم صافي ردوا البال اشنا هي هادي قلنا هي 1 moins 1 sur x دونك بغات تعطينا هي 1 moins 1 sur x ln x plus 1 moins 1 sur x ln x علاش درنا هادي حيت هادي ساهله في لا ديريفاسيون ديالها بريم لهادي بريم لهادي باجي تري سامبل بغات تعطينا هادي هي 1 sur رقبتها انت تعطينا 1 sur x au carré ln x هنا بلس عافي تفرقوا معاه هو يطلع شي واحد هو صافي لا سيدي يدير بريم تما فوا 1 sur x فهمتوا لا ديريفي ديال هادي بغات تعطينا هادي ln ديال x sur x au carré بلس وبنشر هادشي تعطينا هي 1 sur x moins 1 sur x au carré اش بقى لي باش نقاد هاد باش يولي عندي نفس انا نضربو فوا x صافي نضربو فوا x انا حيت المقامات درت هذا او كاري ودرت صافي بغات تعطينا هي اش
المقام واحد هو x au carré ln x plus x ياك plus x Plus 1. Moins 1. moins 1 donc il y a h il y a x moins 1 plus ln x sur x au carré اش هي هذه هذا هو السؤال المضمون. لا كلشي مضمون جي دي اكس سيغ il y a g de x sur x au carré اوكي. donc هذا هو f prime de x وحنا جاوبنا la question الاخرى قال لك montrer que f est croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini et décroissante sur 0 plus 0,1 من خلال هذيك القضيه فوالا داكشي اللي قديم اللي جاوبنا عليه بغينا نستغلو هنايا زائد حاجه اخرى عندنا x au carré est strictement positif alors le signe de f prime de x c'est celui de g de x on a quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini x au carré supérieur strictement à 0 alors فينا واحد الحماقه بدا تيبان alors le signe de f prime de x est celui de اشوفوا عفاكم est celui de g de x or g de x supérieur ou égal à 0 sur l'intervalle 1 plus l'infini donc Et croissant. f prime de x supérieur ou égal à 0 sur 1 plus l'infini d'où f croissante sur 1 plus l'infini. Ah ouais, l'oulani. Ça fait. Et g de x inférieur ou égal à 0 sur l'intervalle. 0, 1. ما عرفت لا لا الله صفر الخرت العام هذا اش دار بدات تحماق دونك اف بريم دو اكس حتى نيجاتيف فين sur 0 1 d'où f est décroissante la f décroissante f prime négative donc f décroissante sur 0 1 وحنا جاوبنا على هاد لا كيستيون عاد دريسي. دابا دريسو طابلو دو فارياسيون دو اف السؤال كتعاود دائما شنو هو؟ سواء اش لا ريستريكسيون راه شي كلشي تعاود خصك انت تعرفي تجاوب صافي 5 قالك دريسيو طابلو دو فارياسيون دو اف اش خصنا نديرو هنا نجمعو كاع دوك ليزانفورماسيون هذا تجيو على 0.25 نقطه حاشاكم الا داروه بوحدو هكا صافي 0.25 0.25 هي واحد فاصله شي حاجه 75 وبلا نديرو اف ان ني با ديفيني هنايا l'intervalle قلنا décroissante sur l'intervalle 0 1 au croissante sur هذا شحال لقينا هنا بلس لانفيني وفي الاخر تا هو 0 بلس تا هو بلس لانفيني و اف دو 1 قلنا شحال لقينا ما حسبناش اف دو 1 خصنا نحسبوا اف دو 1 ما درناش لو ستين. واش نسين لا علاش صافي عندنا كرواسون ديكرواسون هي الزراعه درنا صافي لا ما محتاجناش علاش بينا ان اف كرواسون سور من الاخر بينا ان اف كرواسون سور 1 بلس انفيني ماشي خطا اف دو 1 هي اش هادي لا كورب ديال سي ما جي. منظر ما نفس عندك. شد جد لا ما عندكش. اش قال لكم لا كيسيون 6 شو معايا 6 قال لك h la restriction de f sur l'intervalle 0 1 صافي 0. quel que soit x appartient l'intervalle 0 1 قلنا h هي la restriction de f donc h de x égale غيتقلبها f de x اييه égale f de x هي ديال la restriction هذا هو الديفينيسيون ديال ان h هي la restriction de f sur هذاك l'intervalle صافي la question petit a déterminer h ديال 0 1 خصنا نقولوا ان h elle est continue et strictement décroissante elle est strictement croissante on a h est continue انت هادشي اللي انت عندك فيه مشكل انت est continue est strictement décroissante sur l'intervalle 0 1 alors h de l'intervalle 0 1 مالها هي h هي 0 بلس انفيني علاش حيت الي ديكرواسونت يتقلب الترتيب كما قلتي بوتي بي قال لك montrer que h admet une fonction réciproque h moins 1 اييه on a بتقول هي continue strictement décroissante
on a H continu est strictement continue strictement décroissante sur 0,1, alors H admet une fonction لا با طالع. لا H في l'intervalle 0,1. Allez. Ça va? Admet une fonction réciproque Son domaine de départ. H-1 sur 0,1. Son domaine de départ, là déjà حسبناه. Et J, son domaine de départ, هو 0 plus l'infini. Ça va? هذا هو l'exercice 3.